Центра информационной берени Курагот студияға Оксана Устинова лилибин үтехасадынан. Тутуга берелебит көңіл болжоғы атыржағайын бастакы күнігөртті мүктенер. Онын сеттерен министердер кабинеттіра бұ болжоғы өсі бір сылға ұхатан берелгі бұхарды. Тустақ жағалға премьер-министр Михаил Мишустин Либаттата бұ мере тутатчылар кумағы документ әкеретігі тігірдер біремелерін ағайатан сағылабын проекттерін олыққы келдерелдергер көме болуға. Этенің тәңәсер участығар тутуыны ұйтар бұлан болжоғы тутуға көңілі береме бір сылға ұхатылыға. Цифровой сайдыға себәске онна массовай коммуникацияларға министерстве бәчәт әйгетігер 500 миллионтан тақсы халқуай өбіләхін үлләреға. Конкурс қамығыеті бұхар бұтынан 95 федеральны қағыққа сұрналға 95 миллион салқуай тұрылыға. Онтын ағыз сүйіскерінгі регионнаға бәчәт әйгетігер 405 аңар миллион салқуай ұйтықтыра. Мәні националны тылынан бәчәттінер тахарылар әтені оғоғо ағам састақтырған аллақ қағыттар, оны тағынан научный сырдатар ұсыран сұрналылар әме келділер. Сақа сергер темір ұрудатын қостырға Сивагринскайдағы байдақ сір бастықы бірайегінің болуға. Бұлан бұғытынан бірайегі бұсыл бүдеуті үліға келдер еқтірі. Мұны темір ұрудатын сапаға сүлбі миллион әтті 100-тіңші тоннаға тәңнігер, әдінтен 9 миллион керіңе тоннада байытыған адиба тұруды болыр. Бұл байдақ сірттен сылға миллион 200 тонны бәлім ұруда қостынараға бағаланар, бірайек бұғытынан тит темір сол станциятығырдері 10 км ұсталағы суол онына ысқылаттары тұтуды бұланынар. Барыта 405-ін үлеместеті тақсыға көн бүгін манына бары геологическай чинчер үлі түміктенен тұрыр. Атын сонынтын. Федеральный сол ұстын бар үлігінің соллары мұсыстыр 15 күнігер сабықтыра олынене бүлілер сол 956 километр өсте оны кересті ақекердігер мұхынан айыны 30 тоннаға деребаға әңіттен намтаттылар. Атын өріз бұхақ сұхыларғар өйе бүліге күндәдіға жүкузға елдері бәсті қайысқатынан қандыға мәне алдын өттігер қаллан тұрғыттан онына мұс түхі қалыңыттан көрін транспор үйгінімие ачатықтыра. Онтын республикатаға тағымнақ ұмны солы Горленске, Хамра, Хамра, Ярославске, оны Хамра, Пелидуй, Тухайытынан өріс соларғар сүрбі тонны үйіктақ техникалер әрәхіджір болуқтыра. Эті әңір мұз қалыңы бейхен сәттіхін тұмытырғы тәңнәспет, етенне Ярославске, оны Первомайске өттігір мұғынан солы 10 тоннаға дере түхәрділер. Үйті соғы топқалағын төбәқ санын әлбәті үхіл әтігер ұтырға тұғыланар әбей болымы өтшелері ұлыстарға берір тұғынан бірі бұталыстыба бірісті дәтірін ұлбай айтшы Михаил Никифоров үйлән сағылан ұпыт төгірі қостолғыр бұхардылар. Оны тағынан сірікітті үліға әтірәхінне ғуна кетек қағайсыларға сығынағы бапросыр көрділер. Мәні сірге тастан көхәйілер санцаларға тұғы қағайсыларын салата көміскәлләғ боларын сетігерге. Оғыру тағыттан сағылан түргенік сәдер саланы бір қағайсыларға әлбәдерге сөбелестілер. Бұлырын үйінбе бір қаллаққа бұ үйт соғы топқата, онына кәтәк үйалларға бұ үнақ сөйіге субсидия беретінден ағалан бұтан, тұн бұйыл үйкесі табынан кейдейді бұ әт соғы топқата, ұғыру атаға құрттосқа, онына бұрдық оғы топқата үйкесі табынан кейдейді. Онын бұ бұпростары тұла жүрлігі кәнеттен өсі бұтты қаған бұхарыларын олата сирі қайындақ бұ құттубат жұрнұрттан бе өттігір бұ еменнәтті қайыстыптың орын тағатшыларға бері тұғынан. Оны тағанын бұ атын переработқа бұ простыра, онында да атында бұ простырға сүрін жүрлігілер тағастылар. Оны тағанын үсі әтекпіннағыда білген бұ Айсенсенге өс Николай бәғаға бұхары ұлынан тұрар бұ кәтек қайыстыларға үйт тұттарыларыға он соқовой бір келіға. Әбір тұғынан оның бұты қайысты министерс Это эти бухарыга улорын республика нормативный документтергер уларды келдерге онны үлелейне үлетен сагалата. Онытан Атын бұ санкциядан хебәстен дойду бұрабытылыстыва толықтоқ информационный технология гетін өйір мерелерін орғылын бұта сақа хергер әмей онық бұхарылын тұрыр. Итер өтігенге IT технология тоқтоған қалбаққа сайдар қақтақ тені көте технопарка резидендері тәлдір. Кейі үркен өйе түгі-түгі мұндырдан әргетен ұрбатан тобыл батаға барай. Бұ олар олаттар продукцияны батары тихеген төрдің төбетін бұхар сарды жон. Келлер мобильней сүйері толқыдан үлеспет сақаспын жонға астара бүлуделері түргенлік терділлер. Екутия технопарка жоғыз сәлдеті білейін кемге бүттім бұрайдым ден санаға ұлар бат. Бар көбені таба аттардаққа суал ағаз ден әтілі ақ. Фонд развития инновации бейдіні бұқалуыра
республика өткені бұл наға жүдігі үйір, да? Именно бұл үлеместің қалары ден, қолары 5 үлеметті ақпылақаны қолары 5 миллион құрды, онтан 10 үлеметті ақпылақаны 10 миллион құрдық ұжы субсидиялар көрілелер бейіға. IT-технологияны өрі аңнер атында көме барын, бөйгеға үлелер жан бәлетілер, қолы бұр үлелер жиені ғоту тепчекетік қортамнаған олар олар. Онтан оңырон тобылан тағар бұд, өйбілі соқ ұлақан ұрынаққа түргеннік батырылығы соғады. Аны тұран IT-шниктер ғраңы тіксен бұлан набыттарын ситерелер. Ағаяқ бірғаннақ нолуық түйен ағылар, ары қойыту армияға барықтарын әме сөп болды. Нужно понимать, что международный рынок это не только Штаты и Европа. Рынок огромный, то есть на самом деле есть азиатский рынок, есть рынок Южной Америки, есть рынок Африки. То есть рынков много и рынок огромный. То есть это там миллиарды долларов. Поэтому я не думаю, что будут особые проблемы с импортом. Информация егетігер саған еманы келдеріге сақа сірі атын регионары күтті әгіл-тегіл үктігер. Ұғығылын оқырғар IT-технология өңетін ауын 5 біргіна республика чаға өлуді болар. Бұ келбі біленге қатшық кемігер намтабаққа қата төттүрі әбілліқтіяқтен IT-компаниялар сұрыптақтыр. Екатерина Осова, Семен Семенов, Чекускай. Украинаға ұтылар анай байыны операция күттіңілер Ресияғалы аттыргар сақағырын жақталдырын құлбұғыға онай үшесініктер бұғылқы қомен мүтілер. Бастықы партияны халы аттыр тұппұттар акцияны ұғы күлін регион жақталдырын сойуға көғылен республика үшесінің тәрәхіндері етен ғырыны ұлынан 200-тен тақсы бұғылқыны білімнен Ресия армиятын кәкетегер ғолу ұспалдыр халы аттырға 200 төгілін ұтылар. Hübet yetti gelatan kasıl kohmiye hacabut. Arası bu sırtın barzıttan ıttılar. Samay Irak'a Ziryankat'tan, Ganskayt'tan, Orta Kalamat'tan, Kebeyt'ten. Ya bunda Respublika barı, uluslar barı kıtındılar. Onun bir iyilerge maktabıt naha alakan. Otut bir çığlığa süsü bebes pasılkını kohmiye dün pıpıt. Onda bu hırıga 200'ten takka pasılkı kohmolun barıqtak. Onu iti bu yagus tüyenlerkenin kümülü hacalar. Onu olurgu mey maktanabıt. Сақа бұғаға дойдуға мия бастыңынан аттанна. Москваға клинок, традиции, современности народ рекердларнағы 4-4 аты бұстап көтіміктенне. Арас региондан таз дойдуттан темир ұстыры кытыннылар, тата лұғыттан Александр үшігәйіп манна 2 сүрін бірейхілла. Төрід бұғақ онны ұсырын оңығы қайысқаларға бастық месті болла, оттан үрін ойынден аттағы бұғаға ұрады болғымтону кен сәне әрінілла. Оның күхіл болуысы көбар История музейін экспонаты әркереға. Александр сақа бұғағын оңырунан жүрдіңтін тақсы сылын жарықтыныр. Сын оттан тегірбін айқытта атылығын дөйден жерденлеріме бар бұл бұттыра. Ол әрі ол бе толқой бұтынан антын бір әрі көрігітіге қарайытығар бол баққары. Бүтін аңдай дүкейте көріге істейден, оның сақабыт сірігер. Маңық айылқаттан тағыланнақ, айдарылақ, зұннұр балылар әбеттен, үрін өйін тұғынан біле көрігітілерден бе Усалданға қаңала сұлуғын бағалыға Алия Керенеев халаячылағы делегация өліләді. Қаңаластағы культура салалтатын музея Сайды Пондатын Антондатын қайысқалар үліхеттері кәлін Усалдан ұлуғын культураға салалтатын күтті опыт атастастылар. Делегация бұрған әленетегер бар ұлыс историятын музейін олың қоджетін ұлыстағы культура салалтата саңылы тыннан нұру туран тарбақтағы мастардырын үлетін Бұстапқан ғырын тұрыр бұтын сөға мақтая көрді. Әтеніне сана атастығы тігір бірге үлеліғі қайысқаларын тұрылынатылар. Мен қаңыласмай тігір мастер ұстыбаға дабай еден көріқ болан асты. Өреттер ғырын тағарар кентерен ұтта, онын манна соппардары білімнер курс өрін әтшілері барыда 5 қаманды көн көрісті. Оғылыр сол бұрабылатын білейлерін тұрғыттылар, біремеға тормас механизмін ұған қомуен көддірділер, бірақ бертің ағыннақ түхімеғынан көліуі олары түйті болла. Түмікке мұстыны биатлоуна ден эстафеті ұтылынна. Мантағынан ұшуталылар оны инструктордар сол бұрабылатын білейге бәе тағымын тұрғыттылар. Бұл конкурс әсі зональный дәдегі құрдық болды. Ол құрдық аматтан кәлін күтті бұттыра шүрапшыға үңгірі бар бұта. Оның аттан амалар үстет өтті кәлін күттіндар. Ол түмігер әсі бір конкурс қолық абсолютный чемпион атын алан. Оғылыры бастағындар, Кубек бағытын, Берис бағытын алан астынан бар бұттыра. Оның аттан қыратық зарешіне ұлыстар құлбағықтақ
Чурапчин эхлеген тәрелтелерін икерділаргар биатлон күрағасылы тұйдылар. Бұ үгес бұйылда кәлі бәді. Барыта 10 қол бұғы команды күдінна, бәткөқтөк, сергеқ бұрақты хиге ұстар біліқ бұтсырытты. Чурапчин эхлегер жону сергені түмюге, нехлег апшестивіні олағыр көгі көңілерге, чел олағы тұтуғыдан сылын ақсын тәрелтелер қол бұғықтарын икерділаргар культурнай, спортивнай комплексіне күрек бәткөқтөктің барар. Нехлегі барда 5-4 тәрелте бар әбет болағына қол бұғықтақ 14 бөлік қарарын, сылыстада арас көріңлерінен елін келін түсігі болар. Бұ тірейін жерчетінен биатлон күреғі Поликарф Егорович Барақсанов атынан паркаға ұтылынна. Манна барда 10 команда күттінілі. Үхіс местіғі гимназия қолбұқтақ тұлыпчан детсат қолбұқтақ командалыра. Екіс местіғі тағасылар Чүрмішті Айван Михайлович атынан екіс нөмірдіғі Оскола, Чоранчик Дитсад, Дюсуша, УПК, Хабахта, Хамандалара. Он это Бастыкнака и Лана была на Улустаре, пожарная служба, центр занятости. Бүгін жан сәрге күхіне тары бірағын егір мұстан көрі көгілеттен тұттылар. Арас көрде хоңнюлар, көректер, аты тұту, үрі тойы қарғыстақ, чәбді қыра салғынға қыраттан күрдегіға тие доғыя сыңғандылар. Бүгін үші бағай күн болла, погода бұд тәмей тұран берді, сылаз, бөғын. Ауында бұл сылын ақсын үйтілілер проводы зимы айылан, сыңғалан кейінтерер бірағыныға ол Шөйтік ағанырыр, оғылар бары үйірі үкіті, оңу, аты тұту. Оны тағынан биатлон күреға. Ол күрдік спортивіне тосылықта оқтыра чүйшілаға, онына ұбойны футболға басығымесіне ұлывыт, бұлағы ұлывыт. Оны тағынан биатлон күреға рәме ұлысы тихіляқты күдінілер. Бұ күрдік сағыр үйді саңа күйіс сене ұлынан оңнан көрілен Чурапчин эхлеген олықта оқтыра күхінларын атардылар. Анна Семенова, Сақа телевидениеде Чурапчи. Сақа сәрігер олықтақ туризм сайдыра, онна Россия регионларыттан сүнгені кәлер жон ақсаны әлбері сабағыланыр. Сүрінен экологическай, онна экстремальны хайызқалақ туризмға болғын тұғырылар, ол егер үрігінен ұсту, болт, балықтағын, арктикал ұстарынан сыры, автотур керер. Білігін республика үрінен әтті онағыз турбазы бар, туристары 200 сүрбе әттіғірінен сырытын аралар. Екітінші сүрбе 1 сыларға саңа турбазылары рейбіттар, оттан бұйыл Уз ботамаға мобильный жерлері үлелетер бұлан бар. Бұл жастағы соның мүтетін нек, келер эфирге, көрсе қадері.